Nchwa umurigereri amate yamo goyo mugaka Samuel Nyabuti na bwo mungino ya Rebecca Bosiboli yuere no konyora gwanse nande bwato muchando monne ase batabwatino nindagira bakoria nabo igo n'ibintu binde buna ase obomenyo na no ani nyumba ya kibara nigo yasokire na kuboli nya kabage gusirwa na basamaria baya na bantu bomoyo bugwanja ilibanya kaba kwagenderera guma bwabo na mono aso kwagachirwa enyumba muri gitofatika digisemba nigatarire amate yo na gutwarira robotiro kubwatia Ngoika igaiga asenga yomugaka Samuel Nyabuti no mongina Rebecca Bosibori kurase kenyoro kya muruga ime yesa application ya kegogi eward ya Busamaro abwo bamenyete no butaka obwere nigo yaesokie na gukwanira emechando eyo ebabwatiranetie egati yabo ugutatwara enyumba endagira nonya ne nyumba ya kibara eyo yabagoteire amo no borwaire obubore ase abaiga babere Erietaria nendebeka isibiri mugaka Samuel Nyabuti ibamenyete n'emechando bairinga kintambe arwarite akobera nyumba iyo oikinga kyo osoka bono soka kumnya kinse wita bana nabombo atubulimeru okanene asinyinje ne nyumba yande namenye nenga kintambe ntabwati anege nkuri ndumurore aira ne irimbi yamono asinyinje muraya nyo na muraya ndo yasiura ko kubatekana n'ubutakobo oboere bore asengeye nigo omwana siasa de Clark Oyagi oyo orenerango yekirogo kyobo MCA bwa Busamaro aigora ogochakirwa gokonywa kwiyamate eye yabagotwaba asukuba bwatokera amabati nabo igo kibando asebono basabire bagenderere gusirwa matuka mange abantu toligerete chikanisa nchirigeretie abagambi abarayi abatoka chora mbarigeretie abande batomire abagwakirisi baba barigererio mukiyoyo bunore omongino yakonyu no mugaka ekorura kino mwesimigo yaki bino twakwanete nere igotoroche nga ebuna chakire foundation nande ndoche chibando mwesimigo ateba mwesimigo yaki chachira emetoriro isirini twaretira mabere omongino yaroseri arosie jana konyu nari igokorokuwa Rebecca Samuel Ntua mokwana nkomwaga chino bono chitu my side ngomana mabati atano bona yo. Imogada bambe yamana. Orugabwo nkwande Rebecca madress. Asante. Orugabwo nkwande Rebecca oburangeti. Asante. Tosukyo mongi noria neraro lekane tomorusinsa iga tomoimokari mokeri gugo. Ase ense moyende nigo abarimi bekemerie chae kurwase tundubari ya Kenyoro ime ye ward eyo ya Busamaro beso kya nabarabo na koro kya omogokobo asumwana siasa de Clark Oyagi maiga yere kubagusweria egurube ase okubakera erangi etundubari eyo kwambuka monda ngondo mulebyo Kenyoro Buying Center ile namba 62 enkoire chaya ese Victoria kibirigo Wono igotori no mogoka senge njobune tundubari ite ya Kenyoro twabira sama tukamange tundubari ite tabwatirangi ere igo yanye kuya gagutu plaster wono ntori no mogoka senge njo numura yitu kwesa kuri kutikira kuyagi asogo tokonya senge njo yogo tsaboti wake tundubari ite rangi gotwaro gusera go gusabire tundubari abantu bamento njasa mariete ngoro ku pasta idizo nyabuti likubale muri ya mani KB 62 Kenyoro bigo bunande gaiga naroria mapatruka manya sana singencenga umurayo ito nadutumire rangi rama ga natuo nyumba bune kororokana nyumba ya kiruya kandi ngwakira bari bagendete kunya kumurari goeta tiganya saba konya ndaba ichinguru ano sia semogotara igo umurayo naria nabwate vision ya Busamaro kandi bo igo gento twente ko korankelinga kamuranche abalimi baminto mwenzi ba Kenyoro nje nariko batebia orio ko irigento tagia roroche yaboigo Kingo reporter Gatembe kuraiga se ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Nje Fatigad Yesemba